Tu ibotongku, begitu juga untuk laeku, lae si Ronald. Sekarang anak lae itu udah jadi mantuku itu, lae. Jadi dari dulu-dulu dia manggil aku tulang, sekarang jadi mertua. Jadi menantu lae itu pun manggil aku bapak gitulah, sama Pagogo jo, lae, mik na sada i. Mamak juga gitu. Jadi parjolo ma sahali hudokkon, songon i ma ito, bereng hamu, unang bereng hamu sian nilai ni ulos on, ba sai tu ganjangna ma umurmuna. Tu ganjangna ma umurmuna di na laho mandalani sidalananmuna hamuna, di na laho mangula siulaonmu, di na laho mangajar-ajari angka berenami, suang songon i ma dohot parumaennami dohot angka, dohot helanami. Jadi songon hata ni na matua ma dohononku tu hamu ito, si andor hatinti ma inna togu-togu ni lombu, andor hadungka togu-togu ni horbo. Sai penggeng saur matua ma hamu paihut-ihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Amang parmusiknami. Gabe. Gabe. Baen hamu ma jo gondang na hombar tusi. Ulos pasahat on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahat on ma tu ho lae si Lasapon, pasahat on ma tu ho ito pinaribot. Pangidoan tu Tuhan, marhite-hite ulos pasahat on. Anggiat ma hita simanjala horas on, dalam pepek saur matua hita be. Anakmi nunga gabe helaku, borungki nunga gabe parumaenmu. Marsianjuang hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Taparsining ma parsalisian, taulahon ma holong na sian Tuhan, tarahut ma holong na marsihaholongan, rap udur hita tu dolok tu toruan, tarahut ma holong na marsihaholongan, rap udur hita tu dolok tu toruan. Pangidoan tu Tuhan. Horas. Hita.